英語学習の時間がやってまいりました。How are you doing, everybody? 時事ニュースを使いながら、情報力、そして英語力アップしていきましょう。今回は NHK ワールドニュースを使って、2023年、日本で働く外国人の数が2ミリオン、200万人を突破しているというこのニュースを使いながら、英語力と、そして情報力上げていきたいと思います。日本、労働者不足が叫ばれていますけれども、外国からですね、たくさん、どんどん労働者が入ってくるのか、島国日本に入ってくるのか気になるところですけれども、まずは英語字幕ありでですね、このニュースを見て、ニュースの概要を捉えていきましょう。次に日本人が苦手と言われている英語を話す力を上げるために、NHK ワールドキャスターの上手な英語をお手本に、しっかりと私たちも英語原稿を話しながら、難しい単語、ニュースの詳細の内容を抑えて、英語力、情報力アップしていきたいと思います。3番目は、同じ NHK ワールドニュース、今度は字幕なし、英語のリスニングだけでしっかりと聞き取れるのか。2番目で学習した単語表現、ニュースの詳細の意味、英語のリスニングだけで聞き取れるかチェックしていきましょう。ここまでは NHK ワールドニュースから英語を学習しながら情報をしっかりとインプットしますけれども、4番目はですね、そのインプットした情報を英語を話しながらアウトプットする練習をマイクロソフト、生成 AI を搭載したチャットを使いながらやっていきたいと思います。このチャットを使うと、まるで無料でいつでも好きな時に人間と英会話をしているような感じで、島国日本に住みながら、たくさん英語を話す機会、楽しみながら増やしていけますので、とてもおすすめです。どのように私が活用しているのか、後でデモンストレーションもしますので、動画最後までご覧いただいて一緒に英語力と情報力上げていきましょう。英研究家事チャンネル。英語学習に使えるな、情報も取れるなと思ったらチャンネル登録ボタンのクリック、高評価ボタンのクリックもよろしくお願いいたします。それでは早速 NHK ワールドニュースから情報と英語を学んでいきましょう。Let's get it started. さあ、それではこの左側の NHK ワールドニュース、右側の原稿ありで見ていきたいと思います。原稿読まれているところにこのようにカーソルを合わせていきますので、必要な方は参考にしてみてください。それでは、let's try to understand the outline of this NHK World News with English subtitles. Let's try it. The number of foreign workers in Japan exceeded 2 million last year for the first time ever. The Ministry of Health, Labor and Welfare says as of the end of October, there were nearly 2.05 million registered foreign workers. That's an increase of more than 12.4% from the previous year. The figure marked a record high for the 11th straight year. Now, breaking it down, Vietnamese workers topped the list at more than 500,000, followed by workers from China and the Philippines. In terms of residency status, about 30% were people of Japanese descent or spouses of Japanese nationals. Another 30% were skilled professionals, such as engineers and researchers. Technical trainees accounted for about 20%. Officials say the growth in the number of foreign workers is high in sectors said to be facing labor shortages, including construction and healthcare. They say the overall rate of growth is now recovering to pre-pandemic levels. さあ、どうでしょうか。字幕ありで NHK ワールドニュース見てみましたけれども、ニュースの概要、アウトライン聞き取れましたでしょうか。去年2023年、日本で働いている外国人の方が2ミリオン、200万人を超えたということで、その国籍の内訳も出ていましたけれども、Pre-Pandemic Level ということで、コロナ前の水準まで戻ってきているということですね。さあ、それでは次はですね、しっかりと今聞いた NHK ワールドキャスターの上手な英語を真似しながら、私たちもしっかりと英語を声に出して話す練習をして、日本人が苦手と言われているスピーキング力アップ、そして話しながら単語表現、そしてニュースの詳細の意味、見ていきましょう。それでは、視聴者の方もですね、声が出せるという方は一緒に英語を楽しく音読しながら、スピーキング力アップ、そして情報力アップ、単語表現力アップしていきましょう。それではまずこの色の変わっている部分ですね、一緒に音読していきたいと思います。The number of foreign workers in Japan exceeded 2 million last year for the first time ever.The Ministry of Health, Labor and Welfare says as of the end of October, there were nearly 2.05 billion registered foreign workers. That's an increase of more than 12.4% from the previous year.
日本語訳はここに出ていますけれども、厚生労働省によると、日本で働く外国人労働者の数、去年初めて200万人を超えて、10月末時点で登録されている外国人労働者、約205万人となっている。これは前年比 12.4% 以上の増加ということで、日本ですね、円安なんかで人気がないと言われていましたけれども、このニュースを見ると、まだまだ日本で働くこと、結構人気があるのかなと思いますね。さあ、では次見ていきたいと思います。では、ここを音読をしながら見ていきましょう。The figure marked a record high for the 11th straight year. Now breaking it down, Vietnamese workers topped the list at more than 500,000, followed by workers from China and the Philippines. ということで、この数字11年連続で過去最高記録。外国人ですね。日本で働いている外国人の内訳を見ると、一番多いのがベトナム人の人で50万人以上。そしてその後に中国、フィリピンと続くということですね。それでは、単語表現ですけれども、特に難しい単語表現ないと思います。11 straight year で11年連続ということですね。それでは次見ていきましょう。ここですね。音読しながら、しっかりとスピーキング力アップ、情報力アップしていきましょう。In terms of residency status, about 30% of people of Japanese descent and or spouses of Japanese nationals, and the 30% of skilled professionals such as engineers and researchers.Technical trainees accounted for about 20% ということで、じゃあどういう資格で日本に働きに来ているのか、在留資格ですけども、日系人または日本人の配偶者という方が3割、30%。残りの 30% は専門家ですね。コンピューターサイエンスとかですね、エンジニア、研究者などが30%。そして技能実習生は 20% であるということですね。では、ここ単語を覚えておきましょう。residency status 在留資格というですね、覚えておきましょう。in terms of 何々に関して、在留資格に関しては約 30% が people of Japanese descent ですかね。ちょっと発音確認しておきましょう。descent。これ Google 自動翻訳を使うとですね、簡単に発音チェックできます。descent。descent。descent ですね。descent じゃなくて descent。descent。効果と出ていますけれども、日系人という意味ですね。people of Japanese descent。そして、spouses というのは配偶者という意味ですね。配偶者。spouses。覚えておきましょう。それでは次、行ってみたいと思います。この部分ですね。音読をしながら見ていきましょう。Officials say the growth in the number of foreign workers is high in sectors said to be ですね。これ said ではなくて、言われているのですね。said to be を言われている。said to be facing labor shortages including construction and healthcare. They says overall rate of growth is now recovering to pre-pandemic levels. ということで、ここ日本語訳。当局者によるとですね、建設業とか医療などの労働力不足に直面していると、said to be 言われている分野で外国人労働者の増加が顕著だというですね。全体的な成長率は現在パンデミック前の水準に回復しつつあるということで、日本本当に少子高齢化で働き手不足と言われていますけれども、外国人労働者にたくさん来てもらうのか、それともロボットで置き換えるのかという議論もありますけれども、たくさん今のところベトナムの人、中国の人たちですね、フィリピンの人たち、そういう人たちが働きに来てくれているということですね。それでは単語表現ですけれども、labor shortage。これ日本の社会問題ですけれども、労働者不足ですね。shortage というのは不足ということですから、labor、労働者の不足、labor shortage 覚えておきましょう。じゃあどこが一番労働力不足していると言われているのかというと、construction、建設業ですね。大阪万博などなど大丈夫でしょうか。construction、そして healthcare ですね。保健、ヘルスケア、病院なんかですね。そういったところで人手不足が顕著であるということです。そして、recovering というのは戻ってきている、回復しているということで、この pre というのはですね、前ということで、pre-pandemic levels。コロナパンデミックの前のレベルにまで戻りつつあるということですね。一時今円安ですから日本に働きに来てもですね、海外にいる家族とかですね、親戚なんかにお金を送るとどうしても目減りしてしまうので日本は人気がない
というニュースもありましたけれども、この NHK ワールドニュースを見るとですね、200万人を初めて超えた海外の労働者の人がですね、日本で働いているということが分かりました。それでは、英語と日本語でしっかりとですね、日本の現状、そして英単語表現、情報力アップできたんではないでしょうか。それでは次は、字幕なしで NHK ワールドニュースもう一度見てみましょう。2番目で学習した単語表現、そしてニュースの詳細の意味、しっかりと英語のリスニングだけで聞き取れるのかどうか集中して見ていきたいと思います。Let's try to understand every details of this NHK news about foreign workers working in Japan, this time without English subtitles. Let's try to understand every details only listening English. Let's try it. さあ、それでは字幕なしで見てみましょう。The number of foreign workers in Japan exceeded 2 million last year for the first time ever. The Ministry of Health, Labor and Welfare says as of the end of October, there were nearly 2.05 million registered foreign workers. That's an increase of more than 12.4% from the previous year. The figure marked a record high for the 11th straight year. Now, breaking it down, Vietnamese workers topped the list at more than 500,000, followed by workers from China and the Philippines. In terms of residency status, about 30% were people of Japanese descent or spouses of Japanese nationals. Another 30% were skilled professionals, such as engineers and researchers. Technical trainees accounted for about 20%. Officials say the growth in the number of foreign workers is high in sectors said to be facing labor shortages, including construction and healthcare. They say the overall rate of growth is now recovering to pre-pandemic levels. いかがだったでしょうか。字幕なしで NHK ワールドニュース見てみましたけれども、しっかりと聞き取れましたでしょうか。聞き取れなかったなという方はですね、動画前に戻っていただいて何度も英語を聞いて自分の耳を英語のスピード、アクセント、発音、リズムに慣らしていきましょう。さあ、ここまではしっかりとですね、重要な情報、英語を学習しながら学べた、インプットできたと思います。次は4番目。日本人が一番苦手と言われている、英語を話して自分の持っている情報や思いを相手に伝えるスピーチ練習やっていきたいと思います。マイクロソフト生成 AI を搭載したチャット、コーパイロットを使うと、まるで人間と英会話をしているような感じで、無料でいつでも好きなところで、どこでもですね、しっかりと英語を話す練習ができますので、すごくおすすめです。それでは、私がどのようにですね、このコーパイロットチャットを使いながらスピーキング練習をしているのか、今からデモンストレーションしたいと思いますので、参考にしてみてください。使うのは、今画面に映っているマイクロソフト Bing のですね、このコーパイロットというチャットです。今画面見ていただいたらわかるように全て英語になっていますけれども、英語を話してですね、そして英語でやり取りしますので、言語設定はまず日本語から英語に切り替えて練習するようにしましょう。これが注意点第1点ですね。そして2つ目、この Use Microphone というボタンを押して英語で話しかけると、相手は生成 AI を搭載しているので、たくさんいろんな関連情報を返してきてくれますけれども、話しているときに間があるとですね、考えながら話して間があるとスピーチが終わったと勘違いしてリスニング切り上げられますので、well とかですね、let me think about とか言いながら声を出しながらですね、まだ、スピーチが続いているということを、このチャットに認識させるというのがポイントになると思います。気をつけるのはその2つぐらいで、あとはですね、もうこの Use Microphone というボタンをクリックして英語で話しかけると、人間と話しているようにたくさんの関連する情報をスピーキングとライティングで返してきてくれます。私の場合はですね、こういったニュース、最新のニュースから得た情報をできるだけ話しながらアウトプットしてですね、このチャットと会話をしながらスピーキング練習をしていますけれども、ニュース、あまり興味がないという方はですね、自分の趣味であったり、音楽とかスポーツとかですね、他の国の文化とか何でもいいんですけども、すべてこのマイクロソフトのチャット、生成 AI を搭載しているので、ガンガン情報を返してきてくれます。それでは、Let's try to speak out. Let's practice to improve our speaking ability in English by chatting with Copilot. Let's try it. それでは NHK ワールドニュースから得た情報を使いながらですね、今から英会話していきたいと思います。
Hi Bing, how are you doing today? I'm good. I got latest news from NHK World Japan. I'm Japanese. I've tried to improve my speaking ability as much as possible. So, as a way of practice, I would like to share that latest news I got with you by speaking in English. And I would like to have your feedback about related information or like that. Is that okay for you? こんな感じで話すとですね、これに対してスピーキング。Hello. I'm doing well. Thank you for asking. I'd be happy to help you practice your English by discussing the latest news from NHK World Japan. Please go ahead and share the news with me. I'll do my best to provide you with any additional information or feedback that I can. Thank you very much for your feedback. The information, the news I got is about foreign workers in Japan. According to this news, the number of foreign workers in Japan is surpassing 2 million. And this is the highest number of foreign workers in Japan, according to that news source. And if we look at country-wise, the most highest number working in Japan is from Vietnam, followed by China and Philippines. Thank you for sharing the news with me. According to the news source you mentioned, the number of foreign workers in Japan has exceeded 2 million, which is the highest number of foreign workers in Japan. The majority of foreign workers in Japan are from Vietnam, followed by China and the Philippines. This increase in foreign workers in Japan is due to the country's aging population and a shortage of labor in certain industries. The Japanese government has been working to attract more foreign workers to the country to address this issue. I hope this information helps you practice your English. If you have any other questions or would like more information, please let me know. Thank you very much for your feedback and additional information. As you said, the reason why Japanese government is trying to attract many foreign workers is mainly from labor shortages, especially in the sectors like construction and healthcare. And another information I got from different news sources is that now Japanese yen is being depreciated against foreign currencies such as US dollars and euro. So attractiveness for foreign workers to work in Japan is getting weaker and weaker because of mainly yen depreciation. So do you have any information about this point? I've heard that this number, more than 2 million foreign workers in Japan, is highest. But when I compare the information I got about yen's depreciation and this information, it seems like not matched. So if you have any additional information, please tell me. You're welcome. According to a news article I found, the Japanese yen has been depreciating against foreign currencies such as the US dollar and euro. This depreciation could make it less attractive for foreign workers to work in Japan, as their earnings may be worth less when converted to their home currency. However, it's important to note that the number of foreign workers in Japan has been increasing despite the depreciation of the yen. This is because the labor shortage in certain industries is still a pressing issue, and the Japanese government has been working to attract more foreign workers to address this problem. I hope this information helps. If you have any other questions or would like more information, please let me know. All right. Thank you so much for your feedback. So, different point to look at this topic. I mean, Japan is an island surrounded by sea,
and Japan has a unique culture. So I think for foreign workers, it might be a little bit difficult to adapt their culture and their behavior to this unique Japanese cultures. And I've heard that some Japanese companies is not taking care of foreign workers. How can I say, gently, and sometimes Japanese company will use foreign workers as just workers, not proper way. So I think Japan as a receiver of foreign people. こんな感じで切られちゃいます。You bring up a good point. Japan is an island nation with a unique culture, and it can be challenging for foreign workers to adapt to the culture and customs of Japan. Additionally, some Japanese companies may not treat foreign workers with the same level of respect as they do Japanese workers. However, the Japanese government has been working to address these issues by implementing policies to support foreign workers and improve their working conditions. For example, the government has introduced a new visa program to attract more foreign workers to Japan and has also established a support center for foreign workers to provide them with information and assistance. It's important to note that not all Japanese companies treat foreign workers poorly, and many companies have taken steps to improve the working conditions for their foreign employees. I hope this information helps. If you have any other questions or would like more information, please let me know. All right, thank you very much. That is a very valuable information for me. And when it comes to the life in Japan for foreign workers, I think one of the very difficult point is language. Because it is said that Japanese language is one of the most difficult language for foreigners to master or to have a knowledge for ordinary conversations in Japanese. Because as you know, we Japanese have 3 types of characters and letters. Katakana, hiragana, and kanji. So I think this is very rare when we look around the world. People is using 3 different types of words in daily lives. So this kind of things is kind of a very difficult point for foreigners to master Japanese. So I think if foreign workers numbers has been steadily grow in future or near future, I guess the need for teachers who teach Japanese for foreign workers is also growing. And I've heard that to teach Japanese for foreign workers become national certificate level in this year or so. So do you have any kind of comment or information related to this point I mentioned? You're welcome. You bring up a good point. The Japanese language is considered one of the most difficult languages for foreigners to learn due to its complex writing system and grammar rules. However, despite these challenges, many foreign workers in Japan have been able to learn Japanese and communicate effectively with their Japanese colleagues and customers. As you mentioned, there is a growing need for Japanese language teachers who can teach Japanese to foreign workers. In fact, the Japanese government has implemented a new certification system for Japanese language teachers, which aims to improve the quality of Japanese language education for foreign workers. I hope this information helps. If you have any other questions or would like more information, please let me know. こんな感じでデモンストレーションしてみましたけれども、私はですね、ニュースから得た情報なんかをもとに自分の思いやですね、得た情報を英語を話しながら、このチャットにアウトプットすることによって、たくさん英語を話す機会を増やせますし、そして、相手はですね、生成 AI を搭載しているので、関連する情報をたくさん、出してきてくれます。そして、英語のスピーキングとライティングで返してきてくれるので、リスニング力向上にもなるし、新しい単語や表現、情報にも出会うことができると思うので、
このマイクロソフトのコーパイロットを使ったですね、英語学習、非常に効率よく私たちの英語力をどんどん高めていくことができると思います。一つですね、We have to keep in mind that all information available on the internet is not true ということで、インターネット上の情報がすべて、正しいというわけでもないので、出てくる情報ですね。本当かどうか、しっかりと自分たちで見極めるということは必要ということを最後に付け加えておきたいと思います。さあいかがだったでしょうか？今回の NHK ワールドニュースで英語学習。2023年日本で働く外国人200万人超えということで、円安の影響などもあると言われていましたけれども、日本で働いている外国人、ベトナムの方、中国の方、フィリピンの方などをですね、含んでたくさんに増えてきているということで、私たちも日本で日常生活をするとですね、たくさん外国人の働き手見かけるんではないでしょうか。私なんか家の近所でもですね、たくさんコンビニなんかに行くともうそこにはほとんど日本人がいなくて、ほぼ外国人で業務を回しているっていう感じを感じます。引き続き英検1級家事チャンネル、英語学習、そして英語を学びながら情報力アップできる動画どんどん上げていきますので、いいなと思ったら迷わずチャンネル登録ボタン、そして高評価ボタンのクリックよろしくお願いいたします。一緒に楽しく英語を学びながら情報力もアップしていきましょう。Thank you very much for watching my video till the end. I hope we could learn new English vocabularies and expressions as well as new information from this NHK World News while learning English. I hope you feel this channel is good for you to improve your English skills. If you think so, please subscribe my channel, 英検1級家事チャンネル. Thank you for watching. Have a good day. Goodbye.